Benvenuti a tutti ragazzi e ben ritornati dal vostro gioco Siamo tornati di nuovo con le gare stunt ragazzi Con la Gio Grigni Crew e con Ciccio Game89 Ragazzi oggi c'è un po' di problemini Qua non parte, tutti stanno guardando Cosa sta succedendo o non lo so Uno, via, partirò tra poco io Partirò tra poco Vai, Cristo, Cristo, Cristo Vai C'è sto, c'è sto Ok, ci siamo Ragazzi, da queste gare Purtroppo oggi non ci sono le collisioni Queste gare le ho prese online ragazzuoli Quindi io non so quello che abbiamo già fatto o non fatto Ma non credo ragazzi, queste noi non le abbiamo mai fatte queste gare No, no C'è gente che si sta sfracellando No, questa non l'abbiamo mai fatta ragazzi Questa è pure bella Perché ti sento la gara? Dico, ci sei tu Non lo so, ho la connessione con la buona io Insomma Quella buona Insomma, è nostra, fanno a cacare tutte e due Quindi non è quello il problema Qui intanto questa gara fa tutto da solo Tu devi solo accelerare Ah, bella gara Complimenti Perché mi calcola che sto Ero primo Ero ottavo Non ci sto a capire più un cazzo, regà Ho preso un muro incredibile Sì, ma Cos'è questa gara? Non sto capendo io No, no, regà Ma che cazzo di gara è? Sono esploso No, ma non ho capito Mirko Sono abbastanza confuso Ce stai a capire qualche cazzo No, non ci sto a capire niente Ce sto a capire niente Ah, ok Ce sto Ce sto Perfetto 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 Oddio santo che gara Simo Ma che cazzo Uno è figa Perché è figa Perché è veramente figa Sì, ma chi se l'ha inventata? Che era un pazzo criminale Può essere Cioè Guarda che sto combinà Faglia la faccia Arrivata Oh mio Dio Ma che cosa ce ne sai? Mamma mia Sono nono Sei nono Io sono decimo Come sei nono? Con tutto questo Pettino dopo Merda Ma non ci ho capito niente Mi sono sfracellato, regà Non ci sto capendo nulla Ok No mi dice che sto undicesimo Mi dispiace Non ti sento più Vabbè Ceccio non mi sente Ma io te sento Non c'è problema Eh, mo io te risento Madonna, regà Stai esplodere pc Ma Ah, mi fa esplodere pc, regà Oh mio Dio La gente è già concluso Ma io qua Ma anche non ti ho più Ma che cos'è? Ma che gara è? Sono nono Mirko, tu? E me sono cappottato Quindi? E quindi sono decimo Sei ultimo Ma come si dice Ma me stai dietro? Ah, ma me stai dietro Eh, adesso sono diventato decimo Ah, ma zitto, zitto Me stai dietro Oddio Zitto, zitto, zitto Stavo avanti Madonna, stacara Ragà Ragà, ma stacara Però è un'intreccia assurda È un'inghippo incredibile Ma chi se l'ha inventata? Chi è il pazzo? Oh Chi è il pazzo che se l'ha inventata? Voglio nome e cognome Ah, io voglio sapere che cazzo Che sta succedendo per me Io invece Ma il tuo pc sta per esplodere Non è quello il problema Madonna mia ragazzi Mamma mia Dai, comunque sono ottavo La gente è già concluso Ma come sei ottavo? Io sono ottavo Io sono ottavo No, Simone, ti giuro Mi dice che io sono ottavo Ma io sono ottavo Simone Sono nono Ma perché? Ma sono nono Ah, ma me stai davanti Ti faccio il cazzo Dicevo io Ecco, te, te, te vedo Ti vedo, Virgo Vai No Eh sì Eh sì No, non può essere Eh sì Vai, vai No, che sì Che sì il cazzo, signore No, no, sì, sì Ma di solito, diciamo La scia ci dovrebbe essere la scia, no? Ma più o meno Ciao, Joker Eccolo No, se non c'è Le collisioni non c'è la scia Come no? È la Oh Oh La macchina mia deve essere Mille volte più forte Dalla tua, eh Ma perché? Un po' Un po' Oh, madò Oh, mio Oddio, vomito Però tu potresti Aia Ma vaffanculo Mamma da Eh, infatti Io qua ho capito Che dove andava Vedi? Ah, ah, ah Questo fa tutto bene Vedi sto pezzo qui Eh, bravo Bravo, simoncino Bravo Bravo, simoncino Sei andato per fieto Oh, cazzo Oddio, che botto Oddio Oddio Che botto incredibile Tu sapessi Ok Mirko Eh No E dai, macchina di merda Ma ha passato uno Mannaggia Che posizione stai? Ottavo Ma come ottavo Che io so decimo Ma come cazzo Fai? Ma non è possibile Eh, se no Adesso Do che è caldo Ma davo superato Ma avevi? Ah, ma se questo è davanti a me No, vabbè Io ho dovuto Prima Mirko Che io Non c'è credo E invece Non c'è posso credere Non c'è posso Io Questa ha fatto Farchim piccio Questo c'è un pc modificato Sei talmente modificato Che me ho mescolato Vedrai Dove sei andato? Mi sa che ho sbagliato strada Sai? L'ho superato Infatti Vedevo che andavi dritto Questo cazzo sta andato Ma da quando si gira qua? Ma vaffanculo va Ma mi sa che neanche Mi sa che neanche riesco a concludere io Eh, là siamo due No, non ci credo Però sto sesto No, no Tre Non li fa Non ce l'ho fatta a concludere Non ci credo Ma quanto cazzo hanno corso I maledetti là davanti Meno male Poserei dire Meno male Non è arrivato Così Giusto Sembra giusto Ragazzi La gara Era da psicopatici Ci ho capito un cazzo Abbiamo cominciato così all'improvviso Perché No, reggis Stai mi fratello Va bene Va bene Vediamo un po' Gli è il primo Con le palle che vanno a fuoco Ma che è? Matthew È arrivato prima Matthew Sono proprio contento Va bene, è importante Che il Mirko Non siamo arrivati Il Mirko non siamo arrivati Si parte con La seconda gara Il mio guardante è bello Corpetto villoso Uttupeloso Strano Ah è di notte Anche qua senza collisioni Però guardate dietro Che scia di luci raga Belle, belle, belle Mamma mia Mirko Che posizione stai partendo Secondo Ah, io primo Vai, vai, vai Si parte Ok Sto giro che sopporto il turbo Quindi hanno detto Sai che c'è Ha detto Fammi parti prima Non si sa mai Vediamo qua Tutti i circhi della morte Tutto il fuego Vai Si fa Oh, con tanto le fuoche d'artificio È la gente che mi sorpassa Per quale potenza Ma io non Il mio non era neanche arrivato L'altro po' Non ci arrivava il mio Ma io non avevo preso Questa macchina Tra l'altro Io non l'avevo presa Ma che so tutti sti bordelli Gente che si incastra Ma com'è possibile Che fanno i botti così Non lo so Non mi ha preso il punto Perché mi dice che sono primo Ah, non mi ha preso il checkpoint Eh, pure questo davanti a te Non ha preso il checkpoint Ancora che continuano avanti Non ci ha preso Infatti so primo Io questo gioco Infatti so primo L'odio C'è l'odio, no So primo Non ci ha preso il punto No, no, no Mi sono stracellato Mi sono stracellato Ma te stai a lamentarci? Cazzarola Che te stai a lamentarci? Sì, sono quindicesimo Sono diciottesimo Sono ultimo Ma che sei ultimo Se sono ventisei Io sono ventisesimo Dai, vabbè No, solo io mi sto a stracellare Tutti ce la fanno O io rimango morto Sei un coglione Cioè, ero primo E ora sono ventiduesimo Vai, corri macchinina Vai, vai macchina Vai macchina Non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta Perché? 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 Non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta Non ho 40 minuti Che sto qua So ventottesimo Quanti cazzo davo Entro a sta gara? Milioni? Vabbè, ma me c'è una macchina Che non me sa crappa Che faccio? Ma neanche a me Se ribalta ogni volta È una testa di cazzo Sta macchina Dai, ma com'è possibile? Cioè, a mo' tra un po' Ci doppiano Dai che me sa che Gliel'ho fatta Gliel'ho fatta Gliel'ho fatta Devi colpirlo subito Il muro, Simo Capito? Vai, zitto Zitto, ok Ok, forse ho fatto Ho fatto Vai, vai, vai Vai, vai, vai Fatto, fatto, fatto Fatto, fatto Ok, meno male Meno male Vaffan cuore Vai, così Tutto il tempo sprecato Tu che sei? È diciannovesimo Eh, io sono ventesimo Capirai Quando cazzo No, non li recuperamo No, no, no Eh, ci ho perso mezz'ora Alla, quel coso Porca miseria Dai, mamma mia Guarda che uno, due Dobbiamo solo sperare Che la gente si suicida In un modo incredibile Da davanti Non credo proprio, Simo Guarda che Guarda che curve qua Ma che cazzo è Non credo proprio Bella, però Sta cara mi piace Però sta cara mi piace Una cifra No, pure a me Sta cara è bella, bella, bella Sì Vai È tutto che ci ho capito Il cazzo, però è bella Vai Dai, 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 dai Dai, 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 dai Cerchiamo di recuperare Un pochettino Non dico tanto Ma un pochettino Per favore Mamma mia Che botti In genere, macchinina A meno Oddio, che volo Che botti Non dico tanto Ma a meno ciccio No, no Da vinto al culo Ma non ho capito io Dai, dai, dai Ecco la Mirko Se sta a fare le curve Dai Ho provato ad andare dritto Ma casco di sotto Dai, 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 dai Oddio, non trovavo Ma tanto Non me puoi recuperare Merda Se vado bene No, adesso recuperare Invece Come fai? Hai fatto molto salto Ma come fai? Ma come fai? Ma non ho capito io Non lo so Non lo so Però Stai qua Lo sai che c'è il rischio Che facciamo non arrivato Sì Un'altra volta Che cazzo, no Ah Giro 2 Mirko appena saltato Ecco là Ho vedo Ho vedo Ma tu cazzo Sai Vai, vai Salta Dai, ma non è possibile Io Eh, come non è possibile Ma dai, dai C'ho la mattina de merda Quello ci ha concluso Ah no Abbandonato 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 Mamma perché no Stava concluso Stavo finito Ma dove stai? No Mirko Dobbiamo solamente sperare Che la gente si accappotta Da quel punto Allora, qualcuno si accappotta Però 2 3 Perché non arriviamo neanche a questo punto Non ci arriviamo No, no Non arriviamo, no Ok Oh L'ho tenuta L'ho tenuta Vai che l'ho tenuta Mamma mia L'ho tenuta Merda de Joker La sto tenere pure io La sto tenere pure io Fai così No, no Non mi dica all'ultimo Ma all'ultimo è cascato Dai Non ci credo Forse io arrivo Ma mi sa che Joker Sarà pure stoppa da la telecamera Porca puttana GTA di merda Dai, vabbè Saccappotta Porco tu E' lo spaccoduto E' lo spacco sto pad di merda Che c'entra il povero pad? Porca troia Vai così Ma secondo me Saccappotta Saccappotta Secondo me pure io non arrivo Oddio Che palle E basta Ormai che faccio I pippa e cammelli Dai Dai macchina Dai macchina I sandali Non c'è da un po' Meno male che c'è arrivato manco te Ma io ce l'avevo qua da quanti il traguardo In che posizione eri? Diciottesimo Mu esplode Mirko che la postazione di tua No, regà io devo Staccare perché se no esplodo Che lo vedo così C'è due non arrivate Ah si fa artitolo Signori La postazione di Ciccio che per 89 Prende a fuoco Porca tu La postazione di Ciccio che per 89 Sta per esplodere Però è vero Che palle Incredibile non è uno scherzo Cioè questo sarà il titolo Ragazzi Allora Vediamo un attimino a che classifica ci siamo posizionati Ma io sono non arrivato tutte le volte Non è arrivati Cioè che me voglio Che me voglio classifica Pardepalle Che scatole Che scatole Vediamo un attimino Salutiamo comunque Tutti i zero punti Perfetto Ragazzoli Questo video è terminato Abbiamo fatto cagare In un modo incredibile Saluto Ciccio che è trapposta Per esplodere Con la sua postazione Ciao ragazzi Ciao signori Bella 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 Bella